أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. All bad UDP Group 2, ŋa ali bee kontoŋ ɲiŋ soomandaa la, ali baadiŋ Alhaji Manfariŋ, a keta faamandiŋo ti, bari a maŋ ke ɲinoo ti. N be kafoo la alifaalu bee kontoŋ na kiliŋ kiliŋ, ka bo Lady President la, ka naa moo labaŋ kaŋ Kiyaman Ba aniŋ PR fuloolu, ŋa ali bee kontoŋ. Aniŋ meŋ be n na kodoolu muta kaŋ, ŋa n na secretary fanaŋ kontoŋ. N naata doŋ ka ali tentu, ka ali jayi kumakaŋolu la, mennu ye a loŋ ko n be fo kaŋ forumolu kono, n ko n si naa jaŋ bii puru n niŋ ali ye kacaa. Kacaa la meŋ ye a loŋ kadi meŋ be dendiŋ na North Bank Kenya la. Baawo ŋa a moyi le ko John a ye diyaamoo doo ke nuŋ kunuŋ maafaŋo, kunuŋ ko, meŋ be dendiŋ North Bankinkoolu ka ali ɲininkaa, ntolu ɲanta muŋ ne ke la n na North Bank, wo le mu n ɲanta muŋ ne ke la All Badibu fanaŋ, Badibu bee muumeo to. N lafita puru n niŋ ali ye diyaamu wolu la domandiŋ, hani a be ke la audio kiliŋ ti. Ali si hakatu, ŋa audio doo ke ŋa a kuu, because a maŋ seneyaa baake. N be meŋ fo kaŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, n si a kata baake foloo, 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 ŋa registerlu ɲini, mennu la register tiɲaata. N si a kata baake fanaŋ, mennu ye a loŋ kadi ko ɲiŋ karte fayi tambi le, i maŋ register soto, puru i si register soto ɲaameŋ. Niŋ ŋa wo bee soto, n si a kata baake, n na kartewolu fanaŋ n ye i talaa. Komi n meeta a fo la le, anduŋ puru ka a fo fanaŋ maamira kasi be jee ka a talaa. Niŋ ŋa kartewolu ɲiŋ talaa, doolu ye tu Kombo, doolu ye taa Badibu, walla doolu ye taa North Bank. N be exemple dii la ali la, Kiyankoolu, i niŋ i la mono miŋo ɲaa wo ɲaa. Niŋ karteo fawo siita Kiyaŋ, meŋ ka taa karteo fayi Kiyaŋ, wo le ka siyaa meŋ ka karteo fayi Kombo. Ali n fanaŋ ye wo ke. Kaatu niŋ ntolu be Kombo, ntolu be diaspora jaŋ. Niŋ kampeeɲoo siita, n si kuwo bee ke, n si n na kodoo bondi, n si bataa, n si kuwo bee ke. Bari niŋ karte fawo siita, ŋa a bee ke Kombo area la. Badibu meŋ ye a loŋ kadi ko, walla North Bank meŋ ye a loŋ kadi ko, n si taa jee ŋa n na karteo fayi jee, n te wo ke la. Saayiŋ, n bee ye a loŋ ne kadi ko, kodoo kummaata baake. N bee ye a loŋ ne kadi ko, ka diyaamu kendoolu kaŋ a kummaata baake. Bari meŋ taata a kummaata ɲiŋ bee ti, wo le mu karte kesoo ti. Niŋ a naata puru ka moo tambindi ali ɲaato. Anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ne kadi ko, n ka meŋ londi n na Badibu area la. N ka meŋ londi jee, n bee ye a loŋ ne kadi ko, moo le mu meŋ ye a loŋ kadi ko a kiliŋ wo kiliŋ, niŋ a loota jee, a ka kututa i jee le. Woto bari saayiŋ niŋ n ko n be diyaamoo dammaa le ke la, aniŋ n be kodoolu fanaŋ bondi la, karte kesoo meŋ si samba ɲaato, n te wo ke noo la. Saayiŋ ntolu la kampeeɲoo meŋ ka a ke wolu ye, a ye wolu nafaa le baŋ fo a maŋ i nafaa? Nte ko niŋ a ye i nafaa, a dooyaata baake le. Woto ali ŋa feeroo bee ke, ŋa diyaamu ɲoo ye, ŋa n na kartewolu talaa, doolu ye tu Kombo, doolu ye taa Badibu. Niŋ n ko, moo newo meŋ ye a loŋ kadi ko ŋa a soto president karte fayo la, aniŋ chairman karte fayo, aniŋ councillor karte fayo, ŋa wo moo newo bondi. Anduŋ n jikita ko ɲinaŋ karte fawo ɲiŋ, a be ɲiŋ karte fawo meŋ ka naa 2016, a karte fawo ɲiŋ a be diyaa la baake le. Because North Bank, All Badibu, walla Badibu bee muumeo, mistake daalu ŋa i je le. Saayiŋ niŋ wo mistake daalu je, n te soŋ na wolu ye muru naŋ keleŋ. Woto n be baari musoolu tentu la baake, n be n na brothersoolu tentu la, n be n dimmaalu tentu la, n be n dokoolu tentu la, n be n kafuɲoolu tentu la, anduŋ n be duwaa le fanaŋ fo Ala si n niŋ i bee futandi a ma. Bari ali ŋa diyaamu ɲoo ye kabiriŋ saayiŋ, saayiŋ ne mu de. Niŋ wo nte ko, Mandinkoolu ko, ka taa niŋ i ko ŋa taa wolo bayoo la walla feloo, feloo ɲiŋ ka munta le ko, a ka munta le ko wulu muluŋ. I ko niŋ ko ŋa taa wo la, walla ŋa taa kereŋ deemoo la, kereŋ. Saayiŋ bii ite ye wuloo bula. Wuloo be i bulu le de. Bari puru ite ye a muta fo wo si saŋo muta noo ite ba walla feloo ba, wuloo meŋ, wulundiŋo meŋ i ye a bula bii. A be koleyaa la baake le, hani a muta ate, a be kana la a ma le. Woto ali ŋa feeroo bee ke, kabiriŋ saayiŋ ŋa dookuwo ɲiŋ kumaasi. Sako ntolu la tuntoo la. Badibunkoolu ka bataa baake karte fawo kono. Niŋ kampeeɲoo siita, bari buka kuwolu ka bataa baake jee le, tuntoo bee le ka bataa, bari bii m be diyaamoo meŋ ke kaŋ, m be a ke kaŋ puru North Bank niŋ Badibu le ye, aniŋ UDP nkoolu mennu be jee. Ali ŋa a jiibee, ŋa sii, n faŋo ye sii n faŋ ma, ŋa n faŋ calculate ŋa a jiibee. Because karte fayoo meŋ tambita, Jawara niŋ Sheriff Dibba jamaanoo, karte fayoolu meŋ ka naa sii, niŋ i ko Saama le mu karte fayoo ti, saatee wo saatee ite be jee a ka faa le tep, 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 tep. So moolu ka a miira ko karte fayoo, walla ka opposition yaa ke, walla ka duŋ politikoo kono, moolu ka a muta feeyaa le mu. Bari i ye a loŋ duniyaa kuu fula le be jee. Either i be diyaamu la moolu ye ne, ali ye ke opposition ti, walla i ye duŋ sisteemoo ɲiŋ kono, sisteemoo meŋ ye a loŋ kati ko n ka a fo ko politikoo, i ye duŋ a kono. I lafita meŋ na i ye a soto. Or i ye tara siiriŋ moolu ye naa i ye ali mara, meŋ ye a loŋ kati ko ali te soŋ na, ali maŋ lafi wolu ye ali mara, i ye tara siiriŋ a kono, i te kuu noo la jee. Ɲiŋ system fula le be keriŋ. Aniŋ sisteemoo meŋ ye a loŋ kati ko a be taa, ite faŋo moo meŋ choose, i lafita moo meŋ tambi, i ye wo tambindi. Ŋa a miira wo le ka beteyaa dii la moo ye i mara forcé wo kono. N ɲaa be bankoolu la le mennu ye a loŋ kati ko forcé wo ye i mara wo le kono. Hani wolu be dookuwo la ko saayiŋ, bankoo diŋo faŋo lafita a la, bari i ye i mara forcé wo le kono. Gambia maŋ lafi wo forcé maroo la. Woto ali ŋa diyaamu n na moolu ye, ŋa finti ŋa taa kartoo fayi. Aduŋ ŋa n na kartoo talaa, n na Badibu ŋa kartoo samba jee. Niŋ wo bee bota a la, moolu ka a fo ko politikoo a maŋ beteyaa. Bari i sonta politikoo la, ite be politikoo kono, i ye a ke wo i be politikoo le kono, i maŋ a ke i be politikoo le kono. Woto saayiŋ mennu ka sii ka a fo ko politikoo ɲiŋ maŋ beteyaa, saayiŋ wolu lafita mundoo le la? Because niŋ ite ko i be tara siiriŋ ne moolu le be politikoo ke la, ite te naa wo nafaa domo. Saayiŋ wo tiloo m bota wo to le de. Niŋ i ye a ke fanaŋ de, niŋ i ye a soto, i siita a kaŋ, kayiroo de wo te i bondi la jee niŋ Ala maŋ i deemaa, anduŋ i be kuma jamaa le fanaŋ moo le tuloo la. Woto i be politikoo kono, i ye politikoo ke, i maŋ a ke, i be politikoo kono. Wo bee koolaa, baadiŋolu, ŋa diyaamu n na moolu fanaŋ ye. N na baadiŋolu mennu ye a loŋ kati ko i be naa ɲaato, n na ɲaatonkoolu. Ŋa a loŋ ne kati ko UDP moolu ka kartoo fayi le. Saayiŋ ne kartoo m be a protect la ɲaadii? Ɲiŋ kumoo fanaŋ ɲanta ka ke baake, ka diyaamu baake, baawo Gambia bii biilaa la, parti fula le be jee. Wo lemu GDC, opposition parti fula, GDC niŋ UDP. Ɲiŋ parti fuloo le be jee. Bari saayiŋ ɲiŋ parti fuloolu meŋ be jee, muŋ na ɲiŋ na alifaalu fanaŋ te diyaamu noo la puru ka i ye falindiroo ke IEC? Because ntolu bee a loŋ kati ko IEC meŋ be jee, niŋ still wo IEC le tambita, hani saayiŋ kuwo bota ɲaameŋ, a be see la wo le ɲaama. Example o fele, saayiŋ, saayiŋ meŋ be ke kaŋ, meŋ be keriŋ musoolu la ɲiŋ karte fayoo ɲiŋ meŋ i ka a ke teŋ. I ko ko musoolu dammaa le be jee. Anduŋ moo bee le taamaata. Saayiŋ muŋ ne be ke kaŋ jee? Fo IEC maŋ buloo soto ɲiŋ kono baŋ? Yes, IEC buloo soto jee. Jene IEC la diyaamoo moyi jee foloo? Moo maŋ i la diyaamoo moyi jee. Anduŋ i te diyaamu la kuwo la. Baawo i ka meŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ko, itolu le taa, NPP nkoolu dammaa le be loo la. Anduŋ ɲiŋ mu moo bee le, politiki maŋ ɲaŋ na tara jee. Bari i fele ye politikoo dundi jee, i ye alikaaloolu use, i ye alikaaloolu faŋo bee faŋ use kaŋ. Kaatuŋ Barrow maŋ i use. Nte te Barrow blame la ɲiŋ to. I ye seefoolu use, seefoolu faŋo bee faŋ use kaŋ. Bari IEC be siiriŋ ne ɲaa be ɲiŋ bee la. Ɲiŋ UDP niŋ GDC, niŋ ali la ɲaatonkoolu kabiriŋ saayiŋ ali maŋ wuli ka diyaamu ɲiŋ kuwo la, fo ali ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ bula a naama. Ali si a loŋ ko meŋ keta ɲiŋ kono, ɲiŋ le semboo meŋ taa i ye a use puru ka ɲiŋ i lafita meŋ na a ye ke jee, ali si a loŋ kati ko hani ŋa kartoo fayi, wo sembe kiliŋ be wo le ke la jee. Baawo kumakaŋo meŋ bee ka fo, i buka a fo ko UDP maŋ kaɲee, i ka a fo le UDP kaɲeeta. Bari saayiŋ UDP kaɲeeta, kartoo dunta mintoo le? Because hani i la dookuulaalu meŋ be jee, wo meŋ ye a loŋ kati ko Momar Njai be meŋ ɲooto, m bee ye a la kumakaŋo moyi le. A ye meŋ fo komi UDP kaɲeeta sanji jelu. Bari muŋ ne mu tapaleyaa niŋ nekkaleyaa meŋ keta jee lemu. So niŋ waatoo dictator ko wo le be jee, wo bota jee saayiŋ. Ɲiŋ karte fayoo ɲiŋ meŋ tambita teŋ, moo bee sonta ko hani NPP nkoolu feŋ baa doolu be jee sonta ko UDP le kaɲeeta. Saayiŋ kartoo fayita, UDP maŋ kaɲaŋa kartoo fuloo ɲaama. Saayiŋ ntolu be tara la ɲiŋ ne ɲaama, diyaamu kenseŋo aniŋ ka moolu forcer, walla ka diyaamu moolu ye, i ye taa i ye kartoo fayi, niŋ kartoo fayita doroŋ, i ye a tambula i siita. Fo m be continuer la wo ɲaama, atelu parti fuloo, m be atolu le la. Kaatu wo parti toomaalu wo, nte buka wolu konti. Wolu mu partiyolu le ti mennu ye a loŋ kari ko itolu te taa, itolu te soŋ na moolu fanaŋ ye taa. Itolu partiyolu mu wo le ti. Niŋ a maŋ ke ɲiŋ parti fuloo ti, UDP aniŋ GDC. Ɲiŋ ne mu partiyolu ti bii mennu ye a loŋ kati ko i ka tooɲaa fo, i ka haaɲi diyaamu la, hani tooɲaa be feŋo ke, i ka finti ka a fo. Ɲiŋ parti fuloo dammaa le mu, nte ye meŋ je Gambia kono bii. Woto ali ɲaatonkoolu meŋ be ali kono, ali finti, ali ye feeroo bee ke, ali ye diyaamu, moolu ka ali la diyaamoo lamoyi le. Bari ali kana tara deyiriŋ, ali to ko moolu le be diyaamu la, anduŋ moolu meŋ ka diyaamu, wolu la diyaamoolu buka jamfa komi atolu la diyaamoolu ka jamfa ɲaameŋ. Kaatu bii GDC la leader, niŋ a fintita hani 2 minutes, a ye wo diyaamoo le ke. Wo ka Gambia bee le beŋ, i si a fo social media bee le ka a soto. UDP la leader the same thing ne mu. So muŋ ne be a tinna ali te finti la, ali ye diyaamu? Ali finti ali ye diyaamu. Kaatu moolu ka bataa le, ali moolu la bataa maŋ lafi ɲiŋ karte fayi meŋ ka naa ke kenseŋ ti. M be n na diyaamoo kumfaa la meŋ na, wo le mu m bee ye a loŋ ne kati ko karoo meŋ ka naa taa tili 6, Haji Suwane ye kumandiroo ke UDP diŋo bee la tuu. Ko moo mennu be Basse, Kiyaŋ, Jaara, Ɲoomi, Kombo, ko wo luŋ ali bee finti ali ye taa kabiriŋ 6, kabiriŋ saafo, 10 o'clock, walla, 10 o'clock, ali bee finti ali ye taa loo Airport Johnson, ali ye loo jee, party leader bi naa. A be dookuwo meŋ na, hani moo maŋ a fo moo ye, moo bee ye ɲaa la a je. Ali ye taa jee, kabiriŋ jee fo a la buŋo kono. Baa a taata, a be dookuwo meŋ bee la, a niŋ a la tiimoo, i be a ke kaŋ Gambia le. Woto atolu Gambiyankoolu fanaŋ ɲanta a la ɲantoo dii la a la le, sako UDP-nkoolu. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali baadimmaa le mu maŋ fariŋ Jadama. M be duwaa la Alamaa ye kayira ke n niŋ ali bee. N ka faama diyaamoo la bari butuŋ. Bii n ko m bi naa finti la le ka naa ka diyaamu m baadiŋ Badibunkoolu aniŋ North Bankankoolu, aniŋ North Bank. Puru ŋa problemoolu meŋ soto yaa, m be a régler ɲaadii, anduŋ ŋa a loŋ ne ko m be a régler ɲaameŋ, m be a régler la, inshallah. Ŋa ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Assalamu alaikum warahmatullah.